vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩ saa 3:30 saa sya vaa Kenya, na yu nĩtũkũmanyĩthya maũvoo ala mekĩkĩte Ũkambanĩ, Kenya na nthĩ syonthe. Nĩtawa Stephen Mwema, nake Sharon Ndinda nũkũnengeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na yu nenda twambĩĩsye na maũvoo amwe kuma kũũya ngalĩko sya Kitui kwa Onesmus Kyalo, vala maovisa ma koti mũnene wa Kitui matambũka kĩthekanĩ kya Kanyonyo kĩla kĩ Kitui Rural, mawĩkalonĩ ma masikwata ma ĩkundi ya Maliku kũmanya umo wa ngusanĩsyo syoo. Ũu wĩũka ĩtina wa amemba ma ĩkundi ya Maliku kũvithũkĩwa, maũmĩw'a vamwe na kũomboangĩwa nyũmba syoo, mailasimĩka kũkoma mbevonĩ. Onesmus Kyalo. Aina ũthũkũma, na ekai mũkethw'e. Ĩtina wa amemba ma ĩkundi ya Maliku ĩla ĩthĩĩtwe yĩkala kĩthekanĩ kya Kanyonyo kĩla kĩ Kitui Rural vaa kaũntinĩ ya Kitui kũvithũkĩwa na amwe ma amemba ma ĩkundi ĩĩ kũũmĩw'a mũno na kũomboangĩwa nyũmba syoo, yu koti mũnene wa Kitui nĩwatambũka kĩthekanĩ kĩu mawĩkalonĩ ma amemba ma ĩkundi ĩĩ ya Maliku kũthiana umo wa ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe katĩ wa makundi ma masikwata ala methĩĩtwe mayĩkala kĩthekanĩ kĩĩ. Amemba ma ĩkundi ĩĩ ya Maliku nĩmaelesya ũtanu ĩtina wa kũthokewa nĩ koti mũnene wa Kitui kũthũima mathĩna ala methĩĩtwe mayĩsĩla. Nĩ mũvea mũnene natũnga ethĩwa noona silikalĩ ya Kitui, koti nene, High Court, yũkĩte ũtwĩtĩka matukũ asu tũmindĩte vaa matukũ maingĩvĩte, tũnyamasw'a nĩ mbitũ, na nĩmooka, mooka kũtwĩtĩka, ĩmaanisya nĩmew'a kĩo kitũ. Ĩndĩ yu twatiwa twetelete ũtw'ĩo ũla wamatia mathi. Nasya nĩ mũvea nĩ kwona, metho makwa kwona silikalĩ ĩĩ yumĩte kũka kũtwĩtĩka. Kwĩanana na amwe ma amemba ma ikundi ii, mesilya methĩĩtwe maivithũkĩwa nĩ makundi angĩ ma masikwata ala methĩĩtwe mayĩkala kĩthekanĩ kĩu mayenda meve. Hapo Maliku mũno kana ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ nĩtũvamĩiwe nĩ mbũlĩli ila syũkie ũtukũ katĩ, syatũtemangĩa nyũmba, syatũkuĩa lĩu, na syatũũmĩsya ũũmĩsyo wĩ mũnene mũno. Na nĩngũtũngĩa silikalĩ ya Kitui mũvea wĩ mwanya mũno, nũndũ nĩmewie kĩĩo kitũ ithyĩ ta ekali ma Maliku, nũndũ nĩmokie masisye syĩndũ sitũ ila syĩ Maliku, ila twanangĩwe nĩ mbũlĩli. Kwoou ithyĩ ta aĩmi ma Maliku nĩtwatũngĩa silikalĩ ya Kitui mũvea wĩ mwanya mũno nũndũ wa kũka kũtwĩtĩka ta ithyĩ aĩmi ma Maliku. O na wĩ o vo, nĩmaweta kwĩthĩa koti mũnene wa Kitui wose ĩtambya ya kũtambũka kĩthekanĩ kĩu na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo, nĩmesilya nĩmeũthi kũkwata aki yoo. Nĩtwamĩtũngĩa koti nene ya Kitui mũvea mũnene mũno sana, ithyĩ andũ ma Maliku, na nĩtweew'a mũyo nũndũ wa koti ya Kitui. Nĩtũkwenda koti ya Kitui, yu nĩtweteele ũtwi wa koti. Koti ya Kitui nĩyooka vaa mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, yooka kwĩw'a kĩĩo kitũ, na nĩyoona kĩĩo, nĩyatwona. Na mũthenya wa ũtukũ ũũ wa ũmũnthĩ, tũkĩamũkĩa ũtukũ ũũ wa ũmũnthĩ, nĩtũvamĩiwe, twatemangwa, twaũmĩw'a na ivanga, na twakuĩwa lĩu witũ. Yu tũi na lĩu, nĩtũkuĩwa lĩu witũ nĩ andũ ala tũtamesĩ. Kwoou, tũiũkũlya koti ya Kitui, ithyĩ tũikweteela ũtwi wa koti ya Kitui nũndũ wa mũvea mũnene. Aa nĩ amwe ma amemba ma ikundi ii ya Maliku ala mavithũkĩwe na kũũmĩw'a vamwe na kwanangĩwa malĩ yoo syĩ vo nyũmba, yu mailasimĩka kũkoma mbevonĩ o tondũ makũelesya. Mbithũkĩwe nĩ mĩkola. Yooka, yooka, yooka yambĩthĩa vaa nza. Ĩndĩ nĩketye ũvũa ngũa. Ĩngĩ twĩnete tũkanĩka ngũa vaa. Yĩla nye mokie, mokie maethĩa mũsee nake ĩna vau mbĩlĩlo. Mooka maĩtye, "Tũlike nyũmba, nyũmba, nyũmba." Nye ndinalika nyũmba, na mũsee ndanalika nyũmba, no kana ke vaa nyũmba kakomete. Wĩsĩ tũkie twewa tũnengane mbesa, nye namea ndina mbesa. Ambĩa, namwĩa ndina mbesa. Ea mũsee nenge simũ, mũsee amwĩa ndina simũ. But no simũ yo ĩkĩ vaa nyũmba. Wĩsĩ mokie malika vaa nyũmba, mavomoa, moosa sola, mbetili, ndengũ, na ngũkũ itatũ, na mbata, na mowaa tũswii twa mbata. Ti ũvũwa nakuwa kondolo, mpaka lĩu, lĩu wa kuua, Ũmĩsya mwingĩ naĩ nasyo vu nyũmba syonthe syathi vyũ. Mpaka ngũkũ. Kwĩanana na amemba ma ikundi ii meiweta ala matwaĩsye syĩko ithi syaũmavithũkĩa menda mevetange kuma kĩthekanĩ kĩu. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kanyonyo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩthi kwa kĩtheka, mũtongoi wa Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwathingĩlĩla kana William Ruto nĩwooyie kula ũsakũaninĩ mũvĩtu. Ayasya kana ona Ruto eekie syathĩ siana ata sya mboya, kĩu kĩivĩndũa kana nĩwooyie kula. Kavindanĩ kau, Azimio nĩyavĩndũa ũtongoi mbungenĩ ya Senate, vala seneta wa Isiolo Fatuma Dulo wapetangwa ta mũkũni wa mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala anini mbungenĩ ya Senate, na seneta wa Narok Ledama Ole Kina oosa mwanya wake. Joseph nĩ wa kĩtheka. Naapa kwamba nitasimama imara. Ndongoi ya Azimio Raila Odinga nĩwaendie ũweta kana ngwatanĩo ĩĩ ta yasindĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene mũvĩtu, vala waweta kĩĩ takyo kĩtumi kĩnene kĩtumĩte mayĩamũa kwĩtha na mbũmbano sya ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kenda kũneenanĩsya maũndũ asu. You have shown beyond any doubt that the elections were rigged. Kenyans must defend electoral justice. People fought for a long time to bring multi-party back to this country, and they are not going to surrender that again and take this country back to the dark days of single-party dictatorship, where elections are basically manipulated. Sometimes they are no longer elections. Raila nĩwatũla mũtĩ vanene koti mũnene wa Supreme nũndũ wa kwĩtha wamũvatie kũlika na kũkunĩkĩla ũw'o kĩla kyaĩ savanĩ sya IEBC, aiweta vu tavo ũw'o waĩ. When we took our case to the court, we demanded the court to instruct the IEBC to give us access to the server. The service provider, the company called Smartmatic, refused to allow us. They even wrote a letter, which even the media has got, saying that they cannot allow us into the server because that will infringe their proprietary rights. But so after that time, we have ourselves been able to hire experts and get to the server. And we have exposed the information. We have shown the whole world the information, what is in the server. If they want Kenya to be led by a minority, fine, but Kenyans have to make that decision themselves. Do we wish to put these things under the carpet? Somebody got 5.9 million votes. Other person got 8.1 million votes. Those are the facts. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na maseneta ma mũlengo ũũ wa Azimio kũneenanĩsya ũtongoi woo mbungenĩ ya Senate, Raila nĩweeka maũalyũku ma ũtongoi nzamanĩ ĩĩ vala seneta wa Kilifi, Stewart Madzayo, ũkũendeea kwĩtha e mũtongoi wa ala anini, mũnini wake no seneta wa Kitui, Enock Kiyũ Wambua. Mũkũni wa mũtalisa mbungenĩ ĩno no seneta Ledama Ole Kina, ũla nĩ seneta wa Narok. Vala mavetanga ũla ũnatũa e mũkũni wa mũtalisa ngalĩko ya ala anini, Fatuma Dulo, ũla nĩ seneta wa Isiolo, na seneta wa Ilovi Edwin Sifuna aitw'ĩkĩthw'a mũnini wa mũkũni wa mũtalisa ngalĩko ya ala anini mbungenĩ ĩno ya Senate. The minority leader is Honorable Stewart Madzayo, deputed by Honorable Senator Enock Wambua from Kitui, and the whip is Honorable Ledama Ole Kina, deputized by Honorable Edwin Sifuna. That is our lineup in the Senate. This is because some of officials who were there before have opted to now work with the majority party in the Senate. And we want to be very focused. So I've asked our team to continue to represent Azimio effectively in the House. Azimio stands for the defense of the people of Kenya, the interests of our people. Ayĩka maũalyũku aa, Raila nĩwasyoka ĩngĩ atũla mũtĩ President William Ruto, aimũtavya kana ona eeka mboya siana ata, yĩsa ũmũvetangĩa ĩvĩtyo ya ũng'ei wa kula ũla matwaĩisye ta Kenya Kwanza. And doesn't matter how many times Mr. Ruto shouts, how many times he prays, The prayer is not going to help him to get away with theft of elections. Nĩwathana kana Azimio ĩkeetha ĩitwaĩĩsya mboya syĩ mwanya maovisinĩ ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka kyumwanĩ tũendete, nĩ kenda kũmĩvoyea kwĩtha na ũtheu ũsakũaninĩ ũla ũvanĩĩwe wa nzama ĩĩ. On Saturday, we are going to be in Kisumu. And then we will also be doing a prayer for the IEBC, that we have and get an IEBC which will defend the right of our people. And that prayer will be done in front of the premises of IEBC sometimes next week. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Kĩtheka. Mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Makueni, wokili Mwengi Mũtuse nĩwakũlya ateti ĩlembetanĩ ya Ũkamba ngalĩkonĩ ya ũlei maeke kũkenga Akamba kana nĩmeũtetheka mĩatĩanĩonĩ ya ũlei ĩla yĩthĩĩtwe ĩitaiwe nĩ ndongoi ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, kũleana na Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Mũsumbĩ kana Mũtuse nĩwaweta kana vena kyeva kĩnene kwa Akamba kwenda kwĩkala ũtetinĩ wa ũlei myaka ĩngĩ 5 yũkĩte, na ene nthĩ yu no nginya meyumĩlye kũleana na ũteti wa Raila Odinga na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Mũyumbe wa Kĩbwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, wokili Mwengi Mũtuse, nĩwataa mbaĩ ya Mũkamba yĩtw'e sila kũthũkũma na silikalĩ ya Kenya Kwanza na kwĩvetanga ũtetinĩ wa ũlei. Mũtuse eweta kampeini sya atongoi onthe Ũkamba kulanĩ mbĩtu inaĩ sya kũtwaa mbaĩ ĩĩ silikalĩnĩ, no kana nongi yĩkale mesanĩ ya wanya wa maendeeo. Ta Akamba tũsũnge tũsyaĩtye sua, twĩkalike vandũ o vamwe na kũsũngaa o wathi ũmwe, o twĩsĩ kana wathi ũsu kĩla ĩvinda tũsũngaa na wĩtũtwaa katika maũndũ matauna mbaĩ. Tũnakũnie kampeini ya kwasya kana twenda Mũkamba ethwe silikalĩnĩ. Tũnasya kana Mũkamba ethĩĩtwe e ũpinzaninĩ matukũ maingĩ, na nũndũ wa kwĩthĩwa Mũkamba e ũpinzaninĩ, maendeeo makasyoka na ĩtina. Mũtuse eweta nĩ ũthũku mũno kwa ateti kũkenga mwene nthĩ kana Doctor William Ruto tiwe mũsumbĩ kwĩsĩla mĩatĩanĩo ĩĩ yĩendee matukũ aa, vala waweta ateti ma ũlei maina wendi mũseo wa mwene nthĩ wa kawaida kũtetheka nĩ ũtongoi wa silikalĩ ya oyu. Na ũmũnthĩ ũũ vaingwa mũndũ ũtesĩ kana Mheshimiwa William Ruto nĩwe mũsumbĩ wa Kenya. Maandamano mayĩtuma Ruto alea kwĩthwa mũsumbĩ wa Kenya. Na ũla ũkũendeea na kũũmĩa nĩ mwene nthĩ, nũndũ atongoi ala monthe meũthiũũka, ethwa nĩ Raila, ethwa nĩ Kalonzo, monthe masyoka Ilovi makaendaa Karen na mokaa kuku na ndeke na mĩtokaa ĩla mĩnene, na itũ tũtiwa na mathĩna maitũ me kuku, na mathĩna ala mekw'o matonywa nĩ silikalĩ. Mũyumbe ũũ wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua eweta vena vata Ũkamba ũtaanĩsye vyũ na kũatĩĩa nyaaĩ sya Raila Odinga na ũyosa mũkondo ũngĩ mweũ wa kũla kwĩna malĩ ĩtethya Ũkamba, nĩkwĩthĩwa kwa mbee wa myaka 10 kũka kũvikĩa oyu savalĩ ĩĩ ya Ũkamba ĩtina wa Raila Odinga yaaĩsa kwĩthĩwa na unĩko. Nĩtwonie Kenya yonthe, ona Nzaluo syĩthi kũla kwĩ mũsumbĩ. Twoona andũ ala ma Uhuru wa Kenyatta, kyama kyake nĩwe party leader wa kyama kya Jubilee, ayumbe ma Jubilee maithi kũla kwĩ mũsumbĩ. Na ithyĩ, ti ithyĩ Uhuru, ti ithyĩ Raila, ũsumbĩ ona tũi, ona maikwasya nĩmeũtũnenge, measya menda kũũngamya Raila ĩngĩ, lakini tũendee ona kwĩ andũ maitũ vomwe na vayetwa. Kwani ko twaw'o na twakima nĩ nthũngĩ? No mũvaka twĩsilye, tũvĩndũanie ũta. Andũ Kamba nĩmeesĩ kana wathi nzyĩma, wasyĩma, walea kũaa, nũvĩndũaa ũta. Na yu nĩ ĩvinda ya ũvĩndũa ũta. Twenda ũkũlya andũ maitũ yu nĩ kenda kweka kwetwa ololoe na twĩvĩndũanie ũta nĩ kenda Mũkamba akwate kĩw'ũ, akwate malelũ, tũmine thĩna ũũ twĩthĩĩtwe naw'o myaka yonthe, aivũ ya kũnengawa mwolyo twĩthwe na lĩu witũ wa kwĩsũvĩa. Nĩ nthĩnĩ wa ĩsese ĩla yĩendee ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa mĩlati ĩla ayumbe maĩle ũthũkũmĩthya ilĩonĩ ũyumbe, vala wakili Mwengi Mũtuse wavithũa kana ena mũĩkĩĩo silikalĩ nĩkũnengana district imbya ta ilĩ ou nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kyake, ila nĩ nzĩa ĩmwe ya kũthengeesya ũthũkũmi wa silikalĩ vakuvĩ na mwene nthĩ. Sub-county ya Kibwezi, nĩtũkwenda twĩthwe DC Kibwezi, na nĩ kenda namo andũ ma Kibwezi East kũya Kambo manengwe DC woo, na andũ ma Kĩkũmbũlyũ, kĩla nĩ Kĩkũmbũlyũ North na Kĩkũmbũlyũ South, yĩtw'ĩka district, nĩ kenda wĩse ĩthĩa andũ maitũ nĩmakwata huduma sya silikalĩ ĩla nene kwa vakuvĩ. Na Kibwezi, Kasayani, kw'onthe kwĩthwa na DO na tũisyoka tũtilangany'e na Makĩndũ vile vile katika Ngumo na kũya Kĩboko twa andũ Kavete, nakw'o twaasya kana nĩtũkwenda nakw'o kwĩthwa na ma DO na kwĩthwa na maũndũ asu, na nĩyo mĩtalatala ĩla yendee kũneenany'a na mwene nthĩ, nĩ kenda ripoti isu syasyoka wĩsa ĩthĩa ministry nĩ ya gazette, na nĩtũneenete namo na makasya kana ethĩwa ene nthĩ nĩmekwĩtĩkĩla, ũu nĩw'o ũkwĩthĩwa. Kuma vaa myakonĩ ya mbunge ya katĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ sawa, Benjamin, tũthi kwa Boni. Kumana na ngusanĩsyo ikonetye itheka kana mĩũnda isionĩ imwe sya kaunti ya Masakũ, yĩvo Matũngũlũ, yu mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩno ya Masakũ, Francis Mwangangi, aineena na ene nthĩ Kangundo na Matũngũlũ nĩwaumya ũkany'o kwĩ ala maendeeye kũvena ene nthĩ malĩ yoo kwĩyendeesya mo ene. Mwangangi yu easya kana silikalĩ ya Masakũ ndĩsa kwĩtĩkĩla ona vanini amwe ma ene nthĩ kũvenana itheka kwa nzĩa sya ũng'endu, vala amemba ma ngwatanĩo ya Matu Wendano mekwĩthĩwa kana me syĩkalonĩ syĩ mwanya kũneenanĩsya thĩna ũla ũmekũmbĩlĩte. Boniface Mũtĩsya atũelesya. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaumanĩa vanene ene nthĩ kũendeea na ũvenwa malĩ yoo vaa kauntinĩ ya Masakũ na kũtiwa matena kũndũ kwa kwĩkala mavenetwe itheka syoo kana mĩthanga yoo. There is massive, massive land grabbing across Machakos County. Na ni kwa sababu ya uhaba wa vyeti vya umiliki wa ardhi. Kĩĩ awetaa kyothothewe vanene nĩ kwĩthĩwa ũtalo mũnene wa ene nthĩ mate na mavalũa kana title deeds sya itheka syoo na kũla mekalaa, na kana ĩngĩ we nũkwĩthĩwa aikwatĩana na silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata mavalũa na malĩ yoo nĩ nzũvĩku na mainatiwa mate na kũndũ kwa kwĩkala ĩtina wa kũvenwa itheka syoo. Serikali ya kaunti ya Machakos na serikali kuu tutashirikiana na nyinyi tuone ya kwamba watu wetu wamepata vyeti vya umiliki wa ardhi yao, popularly known as title deeds, ndio watu wetu pia wa safeguard what is theirs. Ĩngĩ nĩwaweta kana kĩla mũndũ ena vandũ va kwĩkala na ena ũthasyo wa kwĩthĩwa vo, ateo vaina vata andũ kuma nza wa kaunti ya Masakũ na kũka ũvinyĩĩa mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ na kũmũvena malĩ yake na kũmũtiwa moko mathei, na ĩngĩ ene nthĩ matena kũndũ kwa kwĩkala. Unakuja kugrab 10,000 acres here ama 1,000 na una displace the locals. Hiyo sikubaliani na hiyo. And we are very keen on this. We, as leadership of this region, we must fix this. Maneno ya ardhi na wizi, hiyo hatutakubali. We will try to the last man. Hiyo hatutakubali. Waizi wakae na huko nje. But if you are an investor, ikiwa umekuja hapa kwa nia nzuri na umekuja umepata land na umeuziwa vizuri, hiyo haina shida. Any Kenyan can settle anywhere as per the constitution. Nĩenda kwĩta James Mobi. Ũũ wĩũkaa o matukũ mavũthũ ĩtina wa amemba ma ngwatanĩo ya Matu Wendano ĩla yĩ Matũngũlũ kwĩthĩwa maiteta mũno, maiweta kũvenwa malĩ yoo nĩ mũndũ ũla ũtesĩwe na kũlikĩlwa kwa nzama yoo, na kĩĩ kũvikĩa na malĩ yoo mũũndanĩ wa kũvikĩa na kwa, na kĩla kĩendee na ũkũsĩĩwa o kĩla mũthenya. Andũ maeke ũlikĩla nzama. Nzama ĩla yasakũiwe nĩthũkũme wĩa ĩtũtũngĩe ripoti nĩ kana tũmanye. Tũyĩkala vaya ũtee na kũsyaĩĩsya andũ maitũvena syĩndũ sitũ. Na ũla wĩsĩ nĩwateewe mũũnda vate mwĩao wa members aa, amanye ũsu amũteeie, amũteeie wake. Twĩenda title sitũ ũndũ tatiie syana, tĩyuma vaa. Nthĩnĩ wa syĩkalo sya ũmũnthĩ ila syeethĩwa nthĩnĩ wa mũũnda woo ũla wĩ Matu Wendano Matũngũlũ, amemba nĩmanengane mĩthenya 90 na kũnewa ũthei wa nzama na kũveta ala methĩĩtwe mailikĩla nzama yoo na kũĩkĩĩthya kana maũndũ moo nĩmalũngala na vaina ngusanĩsyo inaendeea na ũkũsĩĩwa. Tunataka 90 days from now. We need to talk to all members, tuambie members wote Kenya mzima wa Wendano Matuu wakuje kwa hii shamba 90 days. Tunataka mtupatie 90 days. Tunaambia serikali 90 days, kutoka kwa county commissioner, kutoka kwa regional commissioner, kutoka kwa Ruto mwenyewe State House. Tunasema hivyo, na mimi ni member number 486. Siogopi. Kĩla mekwenda mũno nĩ kũtũngĩwa malĩ yoo na ũtongoi woo kũeka ũlikĩlwa, o ũndũ methĩĩtwe maiweta matukũ kauta, na kwĩthĩwa aingĩ moo mate na kĩndũ, na ala mavikie na kwasya mathayũ moo mavikie na ũvenwa malĩ yoo, na maisukwa kana nĩmatonya kũendeea na kwasya malĩ yoo mbeange, ĩndĩ ethĩwa silikalĩ ĩkalikĩla makatonya ũkwata malĩ yoo na ũtheu. Na nĩkũlya silikalĩ ĩlikĩle, na ndikũlya atongoi ala meũtũmwa kũũ makasyaasya syĩndũ Moona kĩndũ kĩendete naĩ, makaripoti kũla kyaĩlĩte ũripotiwa. Ĩno nĩ kambani. Ona kũlika kwaku mũsyĩ saa ingĩ nũlikaa ũtakũnĩte oti, ti kwaku. Na twĩkasya syĩndũ yanangĩka. Nĩvoya, nĩvoya members, tũũngamei na ũw'o nũndũ kethĩwa vala andũ maaĩkala nthĩ makasya mathooe kĩndũ kĩĩ tene matĩvo. O ĩngĩ nthĩnĩ wa syĩkalo ii nĩmethĩwa maileana vyũ na ngusanĩsyo kana amemba amwe kwĩthĩwa maikusĩsya vinya ũkalĩkonĩ wa kwona kũmavena malĩ yoo na kũĩkĩĩthya kana kĩla memba wa ngwatanĩo ĩno nake nĩwoswa ta amemba ala angĩ na kũkwata malĩ yake. Na twĩenda kũlũlũmĩĩlya nzama ĩla yĩ vo, nũndũ nĩtwamĩnee mwanya mata mũũnda ma ĩvathi ũsu, na twamaveta matatũtavĩtye nĩ kyaũ kyaendeeie, tũikamanya tũkekala kĩvindunĩ. Kĩoko na nzama yake matũtavye maĩvie mate mũũnda na mate ũũ, na maumie mbesa siana ana ĩ maĩvie ĩkoani kana mayaaĩva. Kwa oyu, mathĩna maingĩ nĩmaendee na kũmbĩla mĩthanga kana itheka sya ngwatanĩo sya ene kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ, na ĩndĩ ũtanu wa ene nthĩ nĩ kwĩthĩwa maitanĩa malĩ yoo ĩla mamanthie ĩvindanĩ ya tene, na ĩngĩ kwĩthĩwa yĩ ya ũunĩko kwĩ nzyawa sya ĩvinda yĩĩ na ingĩ syũkĩte. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyasyokea syĩkalo syayo ĩtina wa kwĩthĩwa amemba ma mbunge ĩĩ me ũthyũmũonĩ kwa kĩlungu kya myei ĩlĩ. Kwĩanana na mũnini wa spika ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Ekalakala, Stephen Mwanthi, yu nĩmekwĩthĩwa maineenanĩsya mathĩna me kĩvathũkany'o ala maendee na kwĩkũmbĩla mwene nthĩ ta nzaa na kũkosa kĩw'ũ. Mũnini wa spika katĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Ekalakala Ĩkatini Ward, ndaneena vaa nza wa mwako wa mbunge ĩno nĩwaelesya kana nthĩnĩ wa syĩkalo ila syambĩĩwa kwĩ ũmũnthĩ, nĩmekwĩtha maineenanĩsya maũndũ meũkonĩa mwene nthĩ na kũvatha ilovia mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩno, Nicholas Nzioka, na ũla nĩ MCA wa Machakos Central. Mũthenya wa ũmũnthĩ tetha tĩivingũa mbunge yitũ ya Masakũ nĩ kenda tambĩĩsye mawalany'o ma mwako ma kũthũkũma mwene nthĩ. Nĩtetha taseũvya nzama ĩla yĩtawa ya House Business, kana ĩla ĩseũvasya kalenda ka mbunge ũmũnthĩ, nĩ kenda yĩende ĩkaseũvye mawalany'o kana mĩthenya ĩla mbunge ĩkethaa yĩkw'o, mĩthenya ĩla ĩkwĩthĩa yĩka ata, na tũikomana next week ĩndĩ, nasyo committee siseũvya reports ila syĩkwetwe syĩtha syĩetwe mbunge nthĩnĩ wa next week. Kĩla ngwasya nĩasya nĩ kana yu nĩtwangĩĩte, kana twambĩĩisye ĩseso ya kwambĩĩsya kũseũvya budget ya 2023, 2024, nĩtambĩĩisye, nĩtwenda tambĩĩsye kũseũvya budget, kenda wĩthĩe syĩndũ mbingĩ ila tũnaneenaa kana ila syĩ nthĩnĩ ya manifesto ya governor yu nĩsyetha syĩvo. O mĩtũkĩ tũnavĩtũkĩtye ĩla ĩtawa supplementary budget, lakini supplementary budget yo limit yo kĩwango kĩla ũtaunya mbesa vana ũkatwaa vangĩ. Na kwoou nĩtonya ĩlea kũmiti syĩndũ syonthe. So, nĩtwĩtha tũideal na budget process ya tũseũvya budget yu kwĩanana na manifesto ya governor Wavinya na ya mbunge, nĩ kenda wĩthĩe ĩndĩ yu imwe kana syĩndũ ila nene tũnathĩte mwene nthĩ, kana twaĩlĩte kwĩtha tũyĩka andũ maitũ nĩtatonya kũsyĩka. Nĩendasya the first thing nĩ kana nĩtwĩtha tũisisya kana ve implementation ya budget nĩendee, nũndũ nĩtũnavĩtũkĩsye supplementary ya budget, nũndũ wasisya ta mbee kwĩna nzaa, kwĩna drought na kwĩna nzaa ona ĩla nene nthũku ya kĩw'ũ. Kwoou nyie ta mũndũ nĩthwa nĩ keen kũsisya kana department ya water nĩkwĩkĩa mikakati ya kũmanya andũ maitũ mekwata kĩw'ũ kwa mĩtũkĩ ata. Vala nĩkalaa, tũyĩũkwata kĩw'ũ kya Machakos Water and Sewerage Company, twĩkwata kĩw'ũ kya kũa na Buza. So intervention measures ila serikali wa Masakũ waĩle ĩka, nĩtwĩthwa tũimathuthya meke ũu, kũkaa nzaa ya kĩw'ũ na nzaa ya lĩu. Nake mũtongoi wa ala anini katĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, Judas Mbili Ndawa, na ũla nĩ MCA wa Matuu, evĩe ĩtheka nzeke sya kana vena waanĩko mbungenĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ, kwa kĩla wathingĩla kana nĩmekũendeea na ũthũkũma kwa vakuvĩ na ũvonge wa ũtongoi kaũntĩnĩ ĩno, na kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩsya mawatho ala mananenganie kwa ene nthĩ ĩvinda ya ĩkũkũnĩa maleve. Na silikalĩ ya Wavinya makwatene kũkwatana ta ĩla nyamũ ĩtawa ngata. Ngata nĩ ĩla ĩvĩndĩ ya vaa mũongo. Ĩmbaa yĩkwatanĩte ũu, nyamũ syĩtawa lumbar bone. Ĩmbaa ikwatene ũu. Kwoou tũkwatene ta nyololo. Kwoou mũndũ ũkũkwĩa ve mũvaka, ũsu nũkũkenga, ndeũkũtavya ũw'o. Ve kĩndũ andũ mateũelewa. Ĩla mbunge yavingũwa kwĩmbwa mĩlengo ĩlĩ, na mũlengo ũmwe nĩ wa majority na ũla ũngĩ wa minority. Na kaingĩ andũ mambelievĩaa kana minority maĩtĩwe me opposition. Na nĩew'a mokwasya, "Ai, ndawa no mũoposya anyu kwa mwatw'ĩkie ma ngalĩko ĩno ĩngĩ." The truth of the matter nĩ kana, kwĩmbwa nĩ leader wa minority ndĩũmini nĩ oppose kĩla kĩndũ kyonthe kyoka. Na kũka ũvika ũmũnthĩ nenda kwasya vai kĩndũ kyaũka kĩthũku kya kũoppose. Na ĩla kĩũka kĩthũku ĩtĩkasya kĩĩ nĩ kĩthũku. So far so good. Tĩinesa wetewe kĩndũ kĩna ũtata kana kĩtonya wete andũ maitũ problem. Mũaanĩko no ũmwe, ona wasisya yu members wa ala me vaa ũndũ maũngamĩte no ma syama tofauti tofauti, kwĩna ũaanĩko ona ũmwe mbungenĩ ya Masakũ, na tũendee nesa, kwĩ nesa ĩthano, tũinew'a syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ketha kwĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu syuma syĩ ngalĩ ĩsu ya nza, syĩ kũũ nthĩnĩ. Yu ĩtina wa syĩkalo sya mbunge ĩno kũsyokewa, maũndũ ala mavanĩĩwe kũneenanĩw'a nĩ maũndũ meũkonĩa nzaa, kĩw'ũ, na kwaĩlya mĩkalĩle ya mwene nthĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Maũvoo asu ma Daniel Mwongela nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũmelya mata nĩtũkĩte. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Ya, Mweni. Na ũkenda kyai suo? Nya Mweni. Kĩva kĩina nĩtũseleiwe? Ndinawa nginya. Nĩkĩ nĩnakwĩie maziwa kwa no yĩkale ona myei ĩtatũ? Asi, wĩmaanisha no yĩkale myei ĩtatũ? Ĩĩ, Mweni. Enda ũlatĩlye ngalĩ. Mweni, ĩkala nthĩ. Ĩthĩa Mweni, eka nose mĩkya. Mweni, nĩnakwata kĩya kwata ũnywe yĩya. Ĩthĩa Mweni, eka nose na kyai ndatĩka ĩmwe. Wazi poa ni poa. Mũthenya mũseo, manzi poa. Afya nzeo, manzi poa. Naw'o mũsyĩ mũseo. Manzi poa. Manzi poa nĩ nzeo kwa andũ onthe. Yay! Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thĩka Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College, Thika, empowering future professionals. Tũsonga na mbee mũno mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya Seneta mwoloote na kyama kya UDA Mwandu Tabitha Mutinda nĩwakathĩa mũno matambya ala ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja ũtwaĩsye kũtũnga ũtheu sektanĩ ya ũiiti na ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa kauntinĩ ya Ilovi. Seneta Mutinda easya kana Ngavana Sakaja nĩwĩthĩĩtwe aikonĩa ene ianda kĩvathũkany'o sektanĩ sya kĩw'ũ na ũiiti maũneenany'anĩ, wonany'o wa kana ena wendi mũseo wa kũĩkĩĩthya kĩla sivitalĩ yĩna ndawa sya kwĩana na kũthũkũmĩthya viasala wa kĩw'ũ ũte na wangangany'a Ilovi, syĩndũ ila syaĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa kampeini ya Johnson Sakaja kũtw'ĩka ngavana wa kaunti ya Ilovi. Benjamin nũkũtũelesya. Seneta Tabitha Mutinda nĩwakathĩĩe ũthũkũmi wa kaunti ĩĩ ya Ilovi kwa kwĩkĩa kĩthito kũkotheesya ndawa sivitalĩnĩ syonthe ila sya kaunti, ateo eenda isũvĩwe iikavike mokonĩ ma angangany'a. Ngavana Johnson Sakaja kwĩyoo nũnenganie maloli kauta ma ndawa ila inyaĩĩkĩw'e masivitalĩ onthe ma Ilovi. Kĩla kĩseo wĩkie ta mũtongoi, endie ekala nzĩ na andũ ma KEMSA na makwatĩanĩa ũndũ sivitalĩ syonthe syĩkwĩthĩa na ndawa, ũndũ vakwĩthĩa na mĩvango ya kũsupply ndawa isu. Na kya muhimu na kya ũtana nĩ kwamba ũndũ Mkenya kana mũndũ wa Ilovi ũkũensure kana nĩwakwata ndawa. Wĩkese kwĩthĩa ndawa nĩsyũvika sivitalĩ na siyumĩla mũomo wa ĩtina, kana wĩsĩ kwĩthĩa syĩ vaya, namo andũ ma Ilovi mayũtetheka na ndawa isu. Ũthũkũmi ũngĩ ũla Ngavana Sakaja avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya wĩki wa masavu ya Senate ũthingĩlĩĩle nĩũendeeye nĩ ũla wa kũlũnga viasala wa kĩw'ũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na yu Mwandu Tabitha Mutinda nĩwaweta ũtheu sektanĩ ĩĩ wĩthĩwa na ũunĩko mũnene kwa mwene nthĩ, nĩkwĩthĩwa ũũ waĩ watho kĩtuĩ kĩnene manifestonĩ ya Ngavana Sakaja. Nĩtwĩthĩtwe mũno ta andũ ma Ilovi kĩw'ũ kĩaa, na ũkwĩsa kwĩthĩa andũ ma Ilovi pia mena changamoto ya kwĩsa kwĩthĩa maina kĩw'ũ. Na agenda nene ya gavana katika kampeni yake, ithyĩ ta twĩ ma Kenya Kwanza, manifesto nene yaĩ ya maũndũ ma kĩw'ũ, wĩse kwĩthĩa mũndũ wa Ilovi nĩwakwata kĩw'ũ. Na maũndũ asu nĩtũ discuss katika committee yitũ, na no ngũmũtũngĩa mũvea nũndũ nĩwaisye kana nũĩkĩte measures ila syaĩle sya kũensure kana andũ ma Ilovi nĩmokwata kĩw'ũ kĩla kwĩthĩa kyanĩe kwa ĩvinda yũkĩte, nũndũ nĩ makwatĩanĩe na national government wĩse kwĩthĩa andũ ma Ilovi nĩmakwata kĩw'ũ na nĩmakwata kĩw'ũ nesa. Ngavana Sakaja avikĩte mbee wa kamiti ĩĩ ya mbunge nũnathanie kũsiĩĩa myanya yonthe ya viasala wa kĩko wa kĩw'ũ ũitwaĩw'a vala ũnaĩkĩĩthisye Senate kana no myei mĩnini ĩtialĩte na maũndũ ma ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ mailũngala. Na nĩmakwĩkĩa meters ila sikwĩthĩa syĩ digital, wĩse kwĩthĩa yu kwa kĩw'ũ kana kwa mbesa sikwa vethĩa vena vinya. Yo veona thĩna wa kĩw'ũ, lakini no kwa ĩvinda ĩnini, nũndũ ona asũngũ maisye Rome was not built in a day. Kwoou nĩtwĩsĩ ĩvinda yũkĩte, na kũlingana na ĩla mĩvango twaneenea, nĩvakwĩthĩa vena kyeni kwa andũ ma Ilovi. Na yu seneta ũũ mwolote na kyama kya UDA kũkitĩa mwanya wa amũika vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi mbungenĩ ya Senate, Mwandu Tabitha Mutinda noweta nĩmekũendeea kũkitĩa kaunti inengwe ilovia syoo nĩ silikalĩ ya katĩ, masyaĩĩsye mũno mĩtũmĩĩle ya mbesa ii yĩthĩwe yĩ na ũĩkĩĩku na ũtethyo kwa mwene nthĩ. Nĩ ũndũ ũmwe kwĩthĩa na i mbesa ta governors, na nĩ ũndũ ũngĩ i mbesa syĩtũmĩka ata, ananchi nĩmokwata services ila syaĩle. Kwoou kĩla muhimu na kĩla ngwendeesw'a nĩ gavana witũ wa Ilovi kwĩka nĩ kwamba nũkwamba kwĩkala nthĩ na ovisi wake. Ona i mbesa sitambĩte ũka, tũmanye atĩ vaa wĩa ũthũkũmĩka ata, nũndũ i mbesa syĩthĩtwe vo na ve services wananchi methĩtwe matokwata. Kwoou ta leaders, nĩ ũseo ũkĩsa kwĩthĩa ona tweteele i mbesa syũke. Nĩ ũseo wĩse kwĩthĩa nĩmakwĩkala nthĩ na mevanga mĩvango yaĩ mbesa ino syo syĩtũmĩka ata na syoka syĩvikĩa mwananchi ata ũndũ vaĩle. Ithyĩ ta Senate, okay, nĩtũkũendeea kwĩka oversight yitũ. Kuma vaa myakonĩ ya mbunge ya Senate mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya kana nĩwĩyumĩtye kwaĩlya ũiiti vaa Kenya. Maovisa ma ũiiti maendee kũlika sektanĩ ĩĩ nĩ kenda mwene nthĩ atetheke. Ruto easya kana silikalĩ yake nĩyĩyumĩtye kũnenga Akenya ũiiti wa kũsiĩĩa na kũiita mawau, ayĩĩkĩĩthya kana ala mekwenda kũlika ũtandĩthyanĩ wa ũiiti kana ũtandĩthya woo nũkwaĩla. AR Group to welcome Your Excellency for the city of Nairobi and an area that 0.5 billion shillings, and it started by our investors. Healthcare is not just important, it is fundamental. It forms one of the cardinal pillars of our radical bottom-up transformation agenda. The people's fundamental right to healthcare constitute a vital component of our governing mandate, and it is important to use such an opportunity as this to lay emphasis on this particular subject. Secondly, universal health care, which makes medical treatment a public good, is a means of increasing the disposable income available to Kenyan households. By drastically minimizing expenditure on health needs, Kenyans will have more savings to invest in goods that enhance well-being and grow their wealth. Our healthcare ecosystem must itself process a rich mix of varied service providers. And I want to welcome the AAR team into the space and the ecosystem of provision of hospital facilities in our country. This is going to be a continuous collaboration between public and private. We are also committed to the active promotion of healthcare system that is robustly attentive to preventive healthcare in addition to curative healthcare, because prevention is always the most efficient deployment of resources and the best means of enhancing well-being and minimizing suffering. Our vision of this sector is to enhance the health and well-being of every citizen in order to make them live longer, happier, and more productive. In so doing, we set a firm foundation for sustained economic growth. At the same time, we achieve the equally critical objective of saving the country the more than 10 billion shillings that we spend annually on treatment abroad. Tũitanĩsya na Mũsumbĩ Doctor William Ruto, tũithi kũa kĩsũanĩ. Amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaisye mĩatĩanĩo matongoew'e nĩ ene ianda mĩvĩanĩ ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko maiteta kumana na ĩtambya ya mũthũi ũmwe kũtemanga mĩtĩ ĩla ĩvandĩtwe kĩsionĩ kya lelũ wa Machakos, ngalĩko sya Liwatoni, ũvathũkanu na mĩao. Matongoew'e nĩ mũsũvĩi wa mawĩthyũlũlũko Doctor Edwin Mwinga Chokwe nĩmenda mũvĩa wa kũsũvĩa mĩtitũ na NEMA kwosea matambya ala maĩlĩte kwa mwene nthĩ ũsu ũla ũtilangĩte mĩtĩ mbee wa 20 ĩla ĩvandĩtwe lelũnĩ ũũ. Angelina nĩ wa Mũsee. Maandamano aa na ala mavangĩthw'e na kũtongoesw'a nĩ mũsũvĩi wa mawĩthyũlũlũko, Ndakĩtalĩ Edwin Mwinga Chokwe, meĩ ma kwenda mũvĩa wa kũsũvĩa itheka na NEMA kwosea matambya ma kĩ-mĩao kĩtonga kĩĩ na kĩla kĩnatilangie mĩtĩ mbee wa 20 na ĩla ĩvandĩtwe lelũnĩ ũũ wa ene nthĩ kũtembea melekele kĩkĩlĩlonĩ kya maaũ kya Liwatoni. Na sisi tukaja hapa pamoja na ofisa wa forest walipoanza hii kazi, na wakaambiwa wawache, wakasema hawatakata miti. Amekata miti na mengine amekata mizizi. Kwa hivyo, katika siku chache ambazo zitakuja, hii miti yote itakufa. Na itakuwa hii kazi yote ambayo ilifanywa ya kutengeza mazingira itakuwa imepotea. Kĩtonga kĩĩ na kĩla kĩũwetwa kana nĩkĩkomboete lelũ ũũ wa kũelekela kĩsesenĩ kya ngalĩ ya mwaki ya tene kĩnatilangie mĩtĩ ĩĩ kĩte na mwanya wa mũvĩa wa itheka na ũla wa NEMA o vamwe na silikalĩ ya kaunti ĩĩ ya Mombasa. Lakini leo wamekata miti ambayo sasa imekomaa. Ni miti ambayo inaleta kivuli, ni miti ambayo inachangia mambo ya mazingira, ni miti ambayo inachukua miaka, kama hii miti waliokata ni ya miaka zaidi 20. Mwinga nũkũweta kana mĩtĩ ĩĩ ĩnatemangiwe nĩ kĩtonga kĩĩ nĩ kana kĩvikĩĩe kwaka ũkũta kĩsionĩ kĩu, vala aweta kana mĩtĩ ĩĩ yavandiwe myaka 20 mĩvĩtu nĩ athũkũmi ma Jua Kali na amwaitũ ala mathooasya lĩu kĩsionĩ kĩĩ kũkwata muunyĩ na kwĩsianĩa na ũvyũvu wa kaunti ĩĩ. Na yeye amekuja kujenga ukuta kwenye road reserve, maanake hapa anapojenga sio mahali pake. Anatakana apatie miti kama mita 2 hivi au mita 1 haidhuru. Nĩmenda mũvĩa wa kũsũvĩa itheka na ũla wa NEMA kũlikĩlĩĩla katĩ na kũthĩnĩkĩa vata ũũ. Kuna watu wanafanya kazi hapo kwenye hivyo vibanda ambao pia ni mazingira yao. Kuna ndege na nini ambazo sasa zimekuwa katika hali taabani. Kwa jina najulikana hapa kama Mr. White Kalasinga. Mimi nimekaa hapa for more than 35 years hapa Jua Kali, na hizi miti baadhi yake mimi ni mpandaji wake. Nimesikia uchungu sana, nimezunguka sana. Kwa nini anatufanya kama wanyama? Hata kama unamfukuza mtu mahali, inastahili unampatia notice ya kumpa tena, mpaka kama ni pesa umpe, umwambie katafute mahali ukae. Uondoke hapa mahali kwenye uko, mimi nataka kufanya kazi fulani. Sisi tukajaribu kujitetea, tukaenda mpaka manispaa. Tukaenda tukaongea na yule mama. Yule mama akasema hakuna mwenye huyo jihani, si kwake na sisi pia si kwetu, ila nyinyi muendelee kwenda mkafanye kazi zenu. Amwaitũ ala mathooasya lĩu kĩsionĩ kĩĩ nĩmakũweta kana kĩtonga kĩu nĩkĩthĩĩtwe kĩyenda ũmakuthũa kuma kĩsionĩ kĩu kwa kĩlungu kĩasa. Maweta kana ivanda imwe ninomolangiwe vala menda matũngĩwe ngalama. Tumekuja jana, juzi, tunapata vibanda vinabomolewa. Jana mimi nimekuwa hapa kazini. Nikija napata hawa wanachimba mitaro, wanatuambia musonge, mng'oe hiyo vibanda, mweke kando. Wao wanachimba mtaro mahali kwenye fence ilikuwa, wakaitoa, wakakuja katikati. Sasa tunataka tuuliziwe, huyu mzee anataka aje? Sisi tumemkosea nini? Na kuna kitu chake gani tuko nacho sisi? Na kama hatutaki, atulipe hizi vibanda zetu zote. Atulipe pesa gharama zenye ilikuwa tunapata kwa siku, ndio tuondoke hapa. Naomba, ikiwa hii miti Ruto ndio ameruhusu, ama ni serikali imeruhusu, ama ni county, tujue aliruhusu kwa lengo gani na atapanda vipi hii miti irudi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũiminĩa ndũnyũ ĩtina wa atandĩthya sokonĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, kwĩthĩwa na ĩvinda yũmũ myei kauta mĩvĩtu kumana na malĩu ala manaumaa mĩũndanĩ. Ũtandĩthya yu nĩwetekana kana nĩũendee na kwaĩla ĩtina wa athooi kwambĩĩa kũsyokethya sokonĩ ũũ. O na ũu wĩ vo, athooi aa meteta kana mathooa me ĩũlũ mũno. Kennedy, tũelesye. Kĩĩo kya atandĩthya, mũno kya atandĩthya ma mboka kya kũkosa athooi sokonĩ ũũ wa Kibwezi, kĩoneka kĩendee na kũkwata ũsũngĩo. Ĩtina wa athooi kwambĩĩsya kwongeleka o mbola viasalanĩ syoo, kĩndũ kĩla kyothoothetwe nĩ malĩu ma mboka ala manaĩ mĩũndanĩ kwambĩĩsya kũthela. Ĩvinda yĩĩ ya mbua ĩla kuie, ithyĩ andũ ma vaita nĩtũthĩnĩte mũno, nĩkwĩtha andũ ma kũka kũtũthooea mena mathĩna maingĩ mũno, nĩkwĩtha mena complain ma kwasya kana mo maĩsa ũtũĩa, nĩkwĩtha isamũ syambatiw'e mũno, na wasisya nao ĩvinda ũvoo wa mbua wĩnaua nesa, syĩndũ mũũndanĩ syĩna kwĩ kĩndũ, na andũ mekola makenũka kũya mũsyĩ makai kwĩkala ku. Kwoou ithyĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno andũ ma vaita ma business. Vala ona ũu wĩ o vo, atandĩthya aa mateta mathooa kwĩtha me ĩũlũ kũla maĩ na kũla kwĩ athooi. Vaa maikonany'a kĩĩ na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya. Kĩlĩmo kitũ kya kũũ kya mbaa mboka tũtũmĩaa mauta, na makatheew'a, aĩ no business nĩũvĩndũkaa, na customer nakyo syĩw'a syaĩle kũtũthooea. Nũndũ wasisya, o naitũ ithyĩ twĩ businessinĩ, ningĩ twĩ na syana syoo masukulu, na tũmanthaa mbesa vaa viasalanĩ nĩ kenda tũvikĩe na kũisomethya. Atandĩthya aa mayĩkĩa kũolwa kwa ngalama ya mauta taw'o mũkũlĩ wa kũmololoesya mathooa vamwe na kũla kwĩ athooi. Mbee, mauta mambotheew'a nĩkwĩtha isamũ twĩetewe na syĩ ngalama yĩ ĩũlũ nũndũ wa twalalamĩka twakũlya tũyĩwa mauta me ĩũlũ. Nyie mbai kĩla ndonya ũkũlya mũno kĩtheew'e nĩ mauta. Ĩĩ, nĩ kenda wĩthĩe transport nĩyatheea. Isamũ tũtheew'e kũya tũũlatya. Isamũ itheew'e kũya syĩkumw'a. Nĩ kenda nao customer isyoke syũke. Nũndũ situmĩte kũenda mũno nũndũ wa ũta na vinya. Vilingi Ndũnyũ kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, maũvoo ma ndũnyũ nĩmo matwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda aũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwavika mũthya, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Tũkomane ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.